قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا وأنت توفنا رسولك من الشاهدين واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله واستغفر لنا ولا إله إلا الله تتغزروهنا بالحق أنزلنا وبالحق نزل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمنوا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بتنغرو من النبي الله تعالى من الشيطان فأنا كيس البرجة هو بما الرجيم كيس من كده بقول فتى نعمة دينجرا بيتو بسم الله مشراها مرساها إن ربي الغفور الرحيم الرحمن قل اعلو الله الرحمن أياما تلو فله الأسماء الحسنى الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة آية كم فلا آية بسبع أنهم فلا نعم ولوالدات الهادالي كولو مسولو نعم مسو ملي بي نعم دين لي سوسولا كيليا نعم يردعنا ولا سوسورك اولادهن يدين للا حولين سامفولا كاملين ممبي كمالين سامفلو ممبي كمالين نعم ولو مسولو نعم ايغا يدين لي سوسو نعم ولا جوتي نعم سوسورو نعم اسوفامبا نعم samfula lemu nam bari sa na kasino samfulo la nam bari abumba kama bangi ko samfulo lemu nam samfulo ko la ni hi sagun akokan nam asiata nyawnya akanta bi karfula la membe la raka nam ni gala siyawti nam ka se balada to le dingima asi hakili gwale diam nam asi hakili gwale diam nam ke bal meso samfula wala foring arwano fa ko nam nam liman bari moyen arada men la fita ayutima arida kaha susuro wa hatu latimma dingti nam samfula ala hawle dante ge nam wo rizquhunna bari susur la kharige ningole mu ibe femmen do mula hale fatima khi ha yu jara la wobe alal mawludi lahu faale yen wulo keta menge ding so sa menge nam ayo nyemu mo sale ci nam karamo ha bangi ko masalan misali nam nin ke ne muso fatanta nam ba yi fa so men ding yene nam saram ka betla muso le bulu nam muso ha susu nam ayo tale fo kan nam aba susula donye fayen nam ding so sa menge nam bari bay lumbanta fatambutu ngo nam ala musunte bare asara nam abole dina musoyima nam na tara muso ko kanta susula nam ko ba kenta tibutu nam kanta susula ko fa hasara nam be sara le dina nam adinu sara abar adinu suso menkela ko sara bole ma nam kiswatuhunna awa ka arziquhunna aharige be alal mawlidi lahu mole endi wuluta menye ke fa benye wala be muso nyin harige la harige yo mosi asemendo wo kiswatuhunna amma situ fa nambe afele fa namma hala asu wole ke sa akoto aha muso nyin sarala ase balus somento ase masiti somento Koni musoko ka te fanan dingile mu afanan ba asusu la wuya bil ma'ruf bari sariya silula beli ilaira kasabu kasafi ilaira la tukallifu nafsun la nukallifu
نفس لا تكلف نفس لا تكلف نفس كوني لما مي كلفي خا فرسي فنا أتا لابول إلا وسعها فكتفي ليرا أسمنو كونيا ينتو أكوسو muso kana fo ka tebe dinning susula kasbili la a konti ya hibul tege konti la ke memeno ko ba ko ibanta fata ke fanan kana korkoranti afanan ke ba ni muso ibanta fata ha fendiama men fa be muso mena fa ko e kan wote la tudara walidatu komo kali kana wulu muso toro bi waladiha adingi la kula na hatara ninke men mata fata dingo la ku ali kana toro la kula toro yo moti na ko ninke mata fata hade dingi nta susula ali kana fose ko fa hasu nonte ali kana yinke atele be la fira dingi susula ye fana ko to gwaje ko mbanko e dingi susula mfana mbadu na mo ko tale ko ali kana fana yinke ba toro fulale mo wodi aye ولا مولود ولو كتا دين سوستال له كم من فنانية على كلا وفنان تورو بولده أدين لا كولا أكوتو كم من فنان دين سوستال منيه muso fana kana fode mbe kule la la ke kan amem no han sarawula kal ko fana al kala fana ke nam wa mislu jalika muso wo danyini ana fete fato ha sara ala susuroto ko nyogon dole fana be ala warisi fure nyinke talama jang ay ge mate kene muso banta fata dingi bi tema ko be susu da ko to tambe da men na ko kele e muso ne hakan asusu la ke ha sara be banta fata muso to bari jamem mu bunda mu inti muso be dingi susu kan ke men ba sara di suso imma wo fata ahila fata jembe muso sara sile ke nyin ke tala muso yin sara e bola wolto ake tala mu jonti dingi membe susu kan ababa ke ana sara be bola wolto hadun ana burbuso aba na ba sara asusu ba munna ha sara ababa ne hakan asara o ba tila hafa atele na baba na fulu ta ko ma ket awala ko be bi siri mo membulu abe yatima yala mo membulu kabilo kono mo sadena be abulu la wala wa faida ke nyinga ka muso sara la men na sugena saha ake menge turi nindi yin salemu alkata muso sara haba so hadu muso yana ko adin su abole فإن أرادا نمسو نين كي نين للا فتا فسالا دين دابو كوتو جنين سام فلو بي كمالا يفلو لفتا كوي هدين دابو أنترادي باري بن كانتو كان أني نيوغن لديا كان منهما يفلو بلو وتشاوري أني نيوغن سورا نيوغن يا كان فلا جنا جنبين تي عليهما يفلو ما وكونيا il faut le bentama faida sam fele betu be fori bar manta ala saha dilinge mo ba mo ja so jiki din do bi ya akulo e bambade saria awa nin kara sam fulo ma kono nga adabo sam fele nin tala kono non sam fele kar sam kono e sa sankilin nin tala kono non sankilin kar wor la kono wonya la di bento to sa saran fo fanande amam fo ko fo hasi han sam fulo le e ko le ko ala susuro afubumba hadan sam fulo le ma wala fa وإن أردتم ما هي أروان نكون كما بنيه نيها يكو فلا جناح عليكم أبدلادو فليس عليكم جناح ليس أبدلادو لا أبدلادو نيها ليس بيجان وجان نونكيتو خفة لا دينجراتي أروان نكون عارفين كل لا جناح عليكم وشوفوا دينجرالي تو ata la force na la saliena me bamban dinga men alo nga msiling futu dingira la juna ko le futa nge susu dingira la jana ke futu futa gi bari lesa se bo minto ko les ko evangeles ale ko juna wa antam sa ku fadla min rabbikum la tata hijo la ko ni manke jongo si juna bitalima ka le ka fonisriya do ngini jula ya bulo ma hijo so lesa le futa no mun na force te wosi
Yaron, sigila famba. Fanga me sajula kama. Kodi. Awa ite fanga la volonté ko biga menna ala se le sala non ne. Bara ata la fanga la sariya force biga menna asila la non. La no simbo ka mun lesa. in aratum Na telu wala fita. an tastarli'u awladukum Ateli kelu fana ali lafta an tastarli'u ali ga susur la do nyinin awladakum alla al diglien mo mem manke awuluna yinti fala juna julubinte alaykum alima wo fana ko to ida sallamtum nali ga fendi ma nali ga dirike ma fenna ataytum alla fita men dila susur la yimala ha membo albi lafta men dila ma nali ho tahadi julubinte alima amam foko fo dingi na doron la kabi wajibi ya ko fo doron na dingi susu ba munna ne atala man non sonia di moma aseno kela muso nin kela bembale asena sile ba be fitambulo ma muso fana ko mbam ntelin susu la ne ko ka bang ntelin susu la mo ko fana me susu ala nambaro banta na li se kunna tinya ko ta filo sela wala ma ta sala hala ka ko alla fisa din ku susu la ku sangini na dingi o taranto aussi bari même mu nyaton go ti folo na fale ha banya ja tilito kan takela ni ko kesa sa tara al sinya ku sangini bil ma'ruf sariya silo nin ni ma ya silo la wattaqullaha ali silang alta lanya kunya alla kunya zole nam wa'lamu ala halon anna allah ko alta la basirun jeri man salmati bima fenna ta'maluna ali men barala wallazina ala hada mo hol silen lu yutawaffawna mel be sate kanke yala minkum ateli keli nyama wayajaruna ibe turi ko kele ko ma ajwaja dimbayati yatarabbasna awa dimbaya wala hakan nya koron likera bi anfusihinna ifanga likuntu la ikana sigi ke kusa kumfolo arba'ata ashhuri karinani la wa ashra anin sitam nganda ma hakito men nakunu wala kito mai furuja talon sigi fulali bular furuja saya furuja bular furuja ngawole kumo ke kunu saya furuja basangala para saya furuja ayole ge nim muso ke banta ke hakko le muinti muso ma ala la farlo le muin faranti muso ba ante farle ko da habso dia ya do ngafale kunu furuja la tay mengen titen a folo mu batole bato farlo le muinti muso ma nim muso hi ba kela al jamba lu sini ba ko nda le ko na hi ban sa do kala ba ba ta la farlo do sini awani ke banta karnani tilitan horo muso ninjo muso lemu karifla tililu karnani tilitan temore wala wala mumma ku danta afolo mbato le ti alabanta la farle yama afula nyogo hatta asike ke la mo lube sunoso ate fananga wolu kaf nyogo ya akela bang wosu nyogo ya akoso lo mosi halayin fanan kan nabi har gerin ke fanan ye jannin silibi kan nano be kamala su motuma kono banta bokena ala ko kan ta hadin sambal lalo mental ba kila ba sallallahu alaihi wasallam ko kan nano be kamala su motuma o sauro se be se timma ke muso lenga kono wala Sita bedala kan sono tuma atta la se maleko ya mar membe ni fe la fateso ka ni fe dam sa fateso wala hake ni wo ken sita ni din mo le kemu men da lo be kamalli abelon na le muso harige fa ija balaghna nim muso lu tatasi ajalahunna ila lajalo dangala ila furuja lajalo wala joti ila furuja lajalo kan nani firitanga nim do musole mu kari fulati lulu itata siwoma fala juna ma la ta jalle samanje wajalo junubinte alaykum alteli fure ne efenga musola moholuma nimbe tara musola moholuma ba ne furuja banta si la butu muso banta bo ke la konti so abe ala mo la konti awa julubin ta tele muso la waliyo luma fima fenna kuto fa alna muso la men ke fi anfusihinna ifanga la jato la kuto bil ma'rufi bar sariya budula o mu janti
wala gana yi ta ha fo ko furuja to amuso ami masiki masifirla iko furujan mente furuja to ale be sigrala afolo ame gebe la sigala afula nyoho ame sumalia lama asaba nyoho ame fite fasela fatima mense ke kusala jarabiala abe furuja abi jammenna fana ake banta kum majammenna abe sabatira non hala furuja la ha furuja la na furuja la butume asajala mogolia ayina la lila ke kusala mahali ke ba do hayin kele kila wato sallallahu alaihi wasallam ake bandingi na te isara kila la sallallahu alaihi wasallam nke banta ba ko bela fila ta halal lado ko eske nga kan ta halageba kila ko sallallahu alaihi wasallam ka ko ni hajo do bi mage saha barni be su so siro kele hana ike hi su bumenna na la sura tabino ya hay so fan so musano hanya ni la fuja ya banna awanya wulse fani gere le fatima awa arabulu wulse fani fingle le fatima ala ko hadi france la inin lallo fenga mo ko tema afo ko nyimenge entiten nyimkentigi suno de baka ahlo ba ton le be signi mfuja muso ni wondi ke ko sakwe tema hadi kumo na libe darala e be mfalai na wallah atala habirun duguriman so le mati bima fenna ta'maluna ateli be men barala ateli furuja muso luba ani furuja muso firin na ke meli tema ba atala ba be kalama na wala junaha awa junubinte alaikum atelima fima fenna kuto arratum alga sandala ke bihi kuma kamenna min khitimbatin nisa'i furuja muso lu nyilin kuto fusola furuja muso nyilin kuto fusola ni be furuja muso nyilin na be furuja to kuma batala ti me kyase isi sanda ko moleke tala homa bambali jam besike awa ibe sanda joman lala yen masalan misal to ni yala e bantalo ko furuja muso le monti ba musulo bige ama hani sasa do nya ba so kafi ko soma na be furuja to ati go be silandi lingande nyinda fe sa ndo kana sawa ya na e bala su furuja to bar ton be sigrima e be sa fo mbi fusula le mbi sele bi fusula furi ni fa ni ko ko mbi fusula batala fi to be harabo kele auji billahi fa ya ta si lo bele tele muso yin tema abe furuja to ya hata ha furuja to ha fusu si tial tema to karwa ba je ko ni wo keta ma na mari ka men bangeno ko taharimul mu'abbal ene muso en banta haramu yali nyoho ma hal na libe fa hal be fa sai ni muso en dolna sa dunya kono al me fusu ya fusu si furuja muso lin kete e ta ta nyoho lon do adolon dimbati do adolon kete c'est fini hal nim furuja bo tala butugo e tele fa me fa ya buloma hal al fusu wuli kilin suti amesa ba ta haram ya ho wala hake ala baras la fani ko kan lumbun kono askali la ibe ton sigilin non awa ba bun kon lumbu mun ti furuja muso la kuso kumo nyinem he sa me ko ha yalo awa kumo sa yang sonta menna abe te fata bonne mumoti ko at-ta'rif le suke sandala sando yo mo ni ha ya menna o ba sari fu ha mo ko solo membe mo ngane ma ha e ba fa la ne ko ha ko ite nyokondo ni mengi nyokon so banta musofa sandal non te ite nyokondo melu ko la meari nyokondo la kuso inta falde ite la kuso ite nyokondo melu la meara la kuso sandal le muoti wo e bo fola fruja muso ye abatalo mem non te ite nyokondo ha do bati la ko mo fonyala mai hadi asele mu bare abantalo muso ala ko hali nalela أو أكننتم نوانت على من نقوم في أنفسكم أني نيلتو مسونين كانولا على هو فنالو على من بطلتي أنا نونت على من نقوم بامنا باكي ناقوات مسوكان لبوسو هن باتلا رجع هنا متيمالي أشيب لا تاسو حتى أو نيو كانوا بتدو ألسل سلمتو إنهم مفرجاتو فلو بارات بلارانته على هو لون أو هابي على حلا حكيلوتو علم الله أنا بتنين لون أنكم كاتلو
ستذكرونهن فيرن تعالى نال تفر يوم سولو كانوا فيرن تعالى فاله كما يقويا نعم ولكن برلي لا تواعدوهن علي كني لا هيدنتيا سرا قلوتو نعم من فريا موسو بالا فريا سو نعم إذا يفان جا كونسون ناتي فلو نعم يقول هذا اللي نعم سينيا كيري نايتا دا كونسون سافو كا كون انداندا نعم إذا لانتو سيله على هاكوما لا تامبينيو كون تيما ميم موكانو كوماتي hala hilidima men sa te faran juso le te kan wonu hunwoto kuma kuntan kale kale yalo sare be songo sigilo wala ka ta holo wala hake ahsanda kumo aho otuza son kende ali إلا أن تقولوا نالي هاليجي من فولي ينغنتو فلا لك كفور كي قولا كما لا معروفا كما ممو كما مالون سريان كما أكوسو جالا ساندا كما ممفو وسيفا دارو baru kola ala hala kumo hajam fahi ibro la kan ha ya ta fa ita fangan na musul fa mo itio ya habu fuda sa intu na musul ya basala se para de o jero ba ta haram oke e bo re kila sa ha ya hata hibu da kudo to men si haram ya man isi mu me kono aman sikiko wala ta'jimu awa ala hada likatiri furuja musola mo lu fana alikana fanga uqdatan nikah furuja muso nyinna futo la tafola hatta yabluga الكتاب الكتاب أنا ما تعرف ولا هم فرجان ينسفروا لجلو خسي أجله على فرجان لجل خسي أجله على جلو دا دعلا فرجان مفرلوس يعني الكتاب جم فرجان لكي مسوكم فرلول فافر لا يا خسي على جلو دعما ولي جوسي كارناني تريسام هرمسو karena kali fula fi lulu jomuso al kana futu siti furi jamuso lim kalti amansi de lim wo keta albantai haram ya yoma wa alamu ana halon anna allah wa ta'ala ya'lamu ma atala kulon fi anfusikum men ba tele nieto nam fajaruhu al men kala ala li fang natanga al ta'ala ma anal ni la batoma ala ko al ta'ala kana li hankata ba ni te hibra ni dian nyofe ba ni muso kanu ko san dunna mo sondone to kutu ni mi ke ko ni setan fan ha ta'ala o kan itira la bola sari rasulullah e ba ke la nyama nyante awa al ta'ala halo me ba sonde be so ala da hakilo to ala halike ku anni ma ala halike ku al ta'ala fanna masoso fanna wa alamu ala halon fanna al ta'ala kafur man salmati mo yen nimmen nga fanna tanga ala ku ko ma anani la bato ma rahim halim atele si an ka so lugun li mo ma men nga dia ala ko ha fanna saja salama la junaha jangunin julubinte alaikum ateli kelima in talaqtumun nisa yanna bunda ku tallasi nali ga musolu bala ma lam tamassuhun madama alman muso nyili ma hanyoya la dula ma fangala nali na tibula ale ha futu da musale doron dato ale banta dalo da musa ina ta igisu ta jigama ina ta la subai na liman bahala au tafridu alim non ta liman dan te kele kala hunna muso yilien faridatan futu fen dola aliman wofo ala ko dam san doron ku da muso woso aku na ta baya libu ni junubin ta lima woto kali hi futu fen dibu futu fen ta muso habula sigi sabale sigi dobige fusu fen fusin de dilam sigi dobige fusu fen talante mo se diam sigi dobige fusu fen kama legele se diam fusu fen be me fusu me di memma ene muso men nga fiança ke masa misal to e bantala ko damusa mbenya la nyimma ala mo banti kanga di dam sema ite fa manti kanga dam sede kanga di da sema iban ta ya ta mo dam ta istaji asenaya bari lan kena ma ya bulo made imam mahala halo musuti amilon kesi futu man sta tema ali be wole to aman si wahati to kubula ta to men salla fuso bai no tata ke ya woso muso li be toro la de
non de ke li ha toro nam ba sa tara kudo le gana ti yasi nam bara siaman muso ni be toro la ba sa tara suma do isa lundo la kuzo sai ima lon jigolo bala ni ta to long jani be jamfa lo hila soyi ina ta ka ko mbante mbem ko bala so ba inte nyala muso inga long ha fo lulla ni wota ta si woma iya da bula lete fufu fe mbeda tema ba mun na alman ku dam taw ala asaf la man ku alman dun ku do so fo ala ko dam tan doro awa ni ho bula famatiuhunna awa mu ta sisiren ali muso woli daha munte ya ala daha mu fen bisuma dia fen dia ma qadruhu daha mu fen wo leira le be wala ala li musi jirwa mo ma banna mo ma wa qadruhu leira le fanan ba ma ala li muqtir fuqaro fanan mata'an daha jusuma la dia fenna daha fenna bil ma'ruf men keta ku ba sariya siloti haqqan wodi sulama dia fen ha di muso mai be men bulala imalom musti futuman statema bari ha jusuma dia fen dia o keta hakkelati ala da musinina mo nyi malima ku nyi ma kela alima woto ba ganin benale mafalo ko ayo gigisabo kila sallallahu alaihi wasallam musudole na taya in sifa ketala alin ke banta ko da muta ke ko ka ba ko fa no ka be ke ko iman jamfa fa da ke ko kan ta ko budu ke be la fi da habula ke la bulo donc ko ha muso ni toro ala ta kila sallallahu alaihi wasallam adala kasi kila na ta ke kili sallallahu alaihi wasallam akoka ko isu gena bulaten ba fusu fe man wadi ba imam mahala ma lo musu fusu ma sta tema awasayin ko ma famatihu walau bi famatiha walau bi khalas wasika ka wa ko da ha mu fen do dia ma gisul ma dia fen do dia ma hali da fugula ko ko kya yin gisul ma dia fen kena gisul ma dia fen do dia ma ala o dira ma donc ba wona take iko banta ke asadahu pilasi sadahu la die musoma asebe abedending abela die musoma abedending musola fa bulo lon ni ha don hali sinya kirine ya afsara wo membe fo ba be dina bulo asala ba ni ma don iko ngesilo menna wala mosi na wa in talaktumuhunna nan tata musolu lumbulala min qabl nyinya anta basuhunna janna be mahali la hilo musuti wa qad faradtum barahala yinka alibanta lan tere ke lahunna iyen faridatan ifusu fenala fula nyore folo alman futu fen dan tege alman mahayla alibe dusma dia fa lida fula nyoko le muyinti alibanta musumen ngini alibanta jamfo damuta banta muso fa da yete futu fe banta ke wa ke bari mam makala de fusu hana wali abayiring awai sa tara ni wo kesa fanisfuma fen talante mo le be faraltum ala ka men dan tege muso liya fusu fenti ali bo le na da wa ke mele fo ko fusu fen ni na tabula ilu mam makala wa bi do bo na wal masasi ya lo difference ban sala anin do yin ya lo nin do yin gera su ya nyamenna ini wo masusu ya lo folo masusu ya illa an yafuna fonin muso de digata ima fama faida ba alaman kitin na fusola se ban san digala godo be ma hasibu fonin muso hote aw ya'fu wallahi nuon te ke hadinya biyadihi uqdatun nikah fusola tafo be ke membolo sariang hamu fo sariang ha futu balanga hala tafu asabi be kele bu hala ka habula asabi kele fana sala na tawsiya akoso fonin ke fana ni ya tama wala yosi ke ha kan tarante motara muso kan tarante motara suwa muso ha dia tama ba ala man fuso la bo non te ke ha fo ba ala man fuso bo bari ba ndum ban tada te gembo ha din te basali yan tama deta munga ke halayin kan ko fuso la sito be ke membulu kraba nge ko ni muso nin ke fusuta halin muso ha fo ke en kom ke mfi kumbanti bula ya mbula sinya wuli kili bula ro me saha falin ke masalaka nin ke ko sinya kila mban banti bula c'est fini avant to kora ko fri bula
ba hal muso ha fo sinya wuli kini ameta foto nin ke fanan ko mbanti la fuso la tafu ntema abanta fuso la tafu ba se fanan wala hake ha dole ha afasa wonya dole ko aw ya'fu allaji wonte mo hadinya biyadihi uqdatul nikah muso nyin na fuso la tafu be mo men bulu abari to dole hala tawo fanan ma bara fasoro bumba afamba hatta ke ma fangalila ba wele ayo men nata wele bo gitari wa anta afwa wele yota koto nata ta muso la molma nim muso masami sa ko nim fuso man tahabo tante mo men ga dira muso ma muso la mo nata fa ala wele yo nim wele ma baba ti non ta ko faida ba nin yin te ma fuso mambo ha da ala godo sabulu afo nin te kilina sa wele kemo godo hatu ke abuna be hadu abulu ke musula mo na to fo ka ko ni o fanan ke sa tro fanan ke sale aw wa anta afwa barnade dunya ta fa ali ma fa ma te kelu akrab woni sutu ya tali taqwa ala nya flanya ni nyogon mudan nyogo ya la ili muso nyintema hasiya atati ba ni linya ta ha bi ni toro memba la alla fatala ibanta ayita la hafo mo le muti mo ni ma do le muti ama fangala wala tansawul fadla ani kana nyina folisere yani nyima ya ku bainakum ani on tema ko ga ta yawnya nyima ya ni folisere ya ani kana nyina wala ani on tema wal ha ta ni ne sinyo busa inna allaha antala basirun jeriman salmati bima fenna ta'maluna atli be membara awa wota le josi bari fulanyo wota mu jamanti ala mawfo saba nyogo ta safula mata folo fo afala nyogo fo ni amuso bula saba nyogo futu fera kamali se ligoma ni futu siti ni mo mente bantalo mususi hali sinya kili ne lilun la dum ko musu ni ha bula na ha tare banta futu fera dan te gaye ko me million kin na dili ma million kin wajibo me ba be na ha tara ina na ma do abulu futu la takulla ni ha dunga bulu kuwonti ma bo fali nganyim de franci lo musubula dula isa mele kama sado holaka awa game minya keri molma mutu ato ntegena wole ke sanaho mutu ato to ta mem masai libe mo musubula la ina na imam futu fel la tege menge imam mahala ya ga jusuma dia fe na diama kole alon so tawul masai duma dia fe ngindi woma woni gena bula asada hono mo fuloji ibe talante mo lile memma ani ba ka ba lile memma wajibin ta ma ite ma ko ya haju suma dia fe diama bana mariki la majabo kole ko amanke wajibi si mabi amanke wajibi si masini ba munna asemem ngaki la musozi wosada ho na ha tare banto dunga bulu ko to manu wajibin tema ibe muso men sara ho dunna bulu abula to ni hasada hu muajjalu kemenna muso hasiki ni muso tema ya hasada ho so odoro ne fo man sara ho ko sa dibri ga abula to na ha tare ma dunga bulu wajibu le bi bo sara ho dunna o sa ni ba da mo men sara ho di muajjal ya men sara ho le ke ba sara ho sigi fulale mo ya men na kenye ha do musuru no ono anima men nake ni ga men ken nake ba ta do abdu kotoma abula to sada won fi ma ko be men na fo na ta ti dia ita ta fa da habi ma ko nga fendo sa hadi ma be fasalna ala ko hinanti ya hatambi ma bamban dal sema wol tanan sosi na fa do habai na fa do habai ningo ni muso tata bai ni muso dia tata bai kada futo bai kante keko njo na ninke ha ta la muso taka kon mfaransi ko nin hali muso ko kante keko ameta fo ninke ha fo kon fana batan ta le saka ba ni muso fana kante keko fo anta ko kummenna fo halon nin sariya banta si nyimma ko muso ha fo silemba abeke ko anta ke ko busugumba ibanta si lingirama sariya ha kai la fatanna jammenna wo so nya so ngol la ki so le moti abela fatanna ni fasanta na hatra ke mam muso la
sadahu biya ma kosoma wajibu ma babe na na hada banta biya ma kosoma kun ta kunna na hadi yake asigi suma dia do fen liama c'est ça ça to wata le ba nin ke ko nin muso ko ka anti ke ku woto ha lo suma habi nyangi do be no anta ko ku joman na ala nyangi ni na nin fata hakan na nin fata mankan na nin sebe do hakan ala ha sebe hasu ni ho na hafizu dan ngai nyabo de ba munna do sa fa le ni muso blasa kaya ma sada ko la ka fa bari wu jam fo ha difference lo sada ha jom mbuje sada ha wonte fulati sada ha wonte kerim wajibi fi ke ba sinya fula musikili na ku so futu kirin so fo ni ha je kera fula ni sabati fo ni fulu fo do sinyata e kon dun ta men riso kono kunu e ha muso bula kar saba kamalta iman sa sonya ala sajila ana ta bai kasa wo kamal lingi wo ko le na ti no sambe ya na muso ake na muso si a fo ya fuzo ku sa sile do ya fuzo fe ko ta ya ba munna abori sansan ko ma e don tante butu ke ko ta na bo ta wo fa na muso si kana awa pura ki fe fi ta fi ni ye fuzo ku sa fe lu na bulu fo ni fo lo entiata e be nyala do ku ta la ku sa yala ni nasa e be dala ko do ina ku sa yala bar ni fo lo ni mantinya ana ata ta iru mata do ku ta do ablu ko so ma wajibin te ko ha ke fulati wo kuma fa te fe suma dia fenke ni la fita isa iman lafi aman kima wajibiti abe dahari ima mem ta masilen iha mem bula imam magala imam fufifen fanan latega wasam ani bi men za ko fa woro lanka janna ngara wo mo bele ko wala be mo do tan wala to kali woro lanka la fu yadu lallo le mo lallo wonin sari yan tekirin ba woro ko nyin isa mele e man na woro tin fusu se lula fusu membo non te man woro lanka fusu mambula fa wo mun na lallo le ti wo fusu la walo ame ante den din woro la bi ante won ni woro tangala ninga wota woro kun se men la fusu ko solo kodi banna mera so na fata finna woro ko malon lilon ne bulu fa be lan lagine ko lin lagine tanat ka ko bar arabo li amala ne woro ko bi kodi asikera woro nyim mun tilla horoma fen doran na fi ha bulato ha ban ta ke mo woli en ko farlo na man tara ko to imala akeketa bunya doran na fen ma hakuna bar horoma bana barako ba so mo wala mira so awa woto ikana arsala la farro de ngale na hadda so futo la walo be fon dal so kele at-talaq bil kitaba wo fana se kele fam ya khale turo safe hala mo hokam hadisi fa antiga sibu asebe hadisi be khul ya le turo safe mbanta yembula ya hala sai ha to karang ha tara confirm sa kwa safe futo se bula rosike ani ya mo bula ila muso bula la at-talaq bil wakala lik hamo bisi la muso bula leye wo fana se sali muro nyi silen nyi munna lallo le aba fata finna o ke mama londi aha wala bar ni nga dem farlo la silen anje fola ko non parce que ni ba kamera kanne lula ja dan ko labi hal tansa ni sama nin sude de ke daro tinye le ko ban tinye mo kelma jamu ba mbedi parce que kamera le mo ba sa kan nye mo ba ja hayanta ka do ko yande nyinken nga nyinkello nten dinna kuma kante yinti ala dalo kalo ngara mo hanna lo mbenda nga mendin lo yo lo dante ni ha muta e ha rawano kamuta e man te kamuta le nte gela tambirle ni ha buda e atala dali buda e ma ken telabi e ha kifanna bari farlo mukumenti ni ha tuge ali gama lu muskini mi sin wusun ko be tala aljanna atala baboy farla bale mo muso la bulo habokeya kulemu girindolemu menga bole afe muso la carrière foro lege baila hado ko da musa ko meke basara ya la atala ya wuja ala meso mo ya wala hadi karram na bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wo belu nu wala kono mo killing na la ko bla sai dunya be sama kate ko ngana fuso stani mo
ni wo be bara bola fa hake bunya de kan anu atala so tan nya men ban tele le fa janam fa do yabi ala bunya men la mo kan fa do yabi ni ala sa non dite fa yo ko sala munna nim futu wadi nasa ni man korso sai ya Allah bada usurin yusra ala se no yin kala ahanake nyato akudo bulato men sake alla futo men batinyala ahate ben fanga men tamta kotoma ali bi hanyala barnali ke sosre yankan musu sosre yanso ni haja be so futu kadambi na bulata sasa kente sare yanso musu sare yanso musu mo sare yanso kela musu mo sare yanso webi nala anambaro bebe nala non te nimfan nano nyim bebe sare yanso futu men nyala se gar asena ba folo mbanta folo nkoni mfuto banta ke ne musote wajibu le mufo muso ha farlo futu bulari fongo sigaya ke ya bum kono folo karsaba na trabe ante farlo yeka na farlo ke la farlo ge saba kodi arwano mawle fo tamulu ni muso ho ke sare ko ka banta infana da ha ka fa na ke nya muso ke muso ko nya ko e ke nya ko wala wala ma fo ke juso se jigi yala nin muso hala rolu teno ha kura ke la feu ya ada fa tan ben na ha lobo ada ligo lobo la feu ke fa nan wo fa be sigirin abeda ko rasulul ase atala liya mo son do mebe atala bulu selle sama ele matelle ika hadiya ya mare kila haba sallallahu alaihi wasallam ihi kongo kudo makunu sini kinli la hala do hana ahibula abayla su asariya bari fususia mambige ni ayi sigala isa tala préparation mo fa keta le kafi koto ma ga labe digala ba ni muso ha sembe la so ke do ma fa non ta ha den la puta so wallahi yani do be sabata siga abetal bar nim be hi tata muso do ngalon ta dulanta den sembe dulanta kedum fana ngalon fana afana ta fa mawonya sariya bedenda akanali asonta manson fo wa appliquer amali muso na mo de halon ha fo ndingile mu ngenti bare nadali fenta ala ta bebe ibulari atala nyasla nyako nim futu kemela hakan sala sankono wallahi me tambi futu sala bari saim ngino fama tike oda folo ha fo ko muso man kan sigila ke kutako ibe haram yaran ma definitif fa ni man kura furuja bulal furuja asigile ke ya lo fan to lo kala mawo kole ku bi siamale ba jaba ade fo se bo kela aso muso la aso ke muso la mo la se bo kela mo la ade so bo kela minto ya ninge bra se yona ngamel na ite fa fulo ha muso la bul fena ta hala bo ba webe bula fruya sigile ya sigino e ma nambaro lana e ma ta askali kilinti muso bana ko bar conference me ni ma kono fa fat afana ta muso la mo go conference me nyongiri nga ayene fa man tan dinga ta wono to mo ku ta faran tun nyabe muso in faran to bo ka ko ali futo sidi nyake ma sidi ali ba ta futo sidi futo ka haramona ta dinga ta so ani wobe kiti la nyaade al jamal usin non te futu fanning wobe kela ge no be ke kan ite dimfa anin muso anin ke albo so tambele nyaade al jamal usin ali korso sa nyawo nyam ala tara sa yara sam al bakono ni wo tambita ali biso bare ni haja nyim erali be kelembi wallahi nge kito men fo kan te ngin lonna ha dobi na lon na dum fadan siyasa ala bara la hada babi nen ku blata hasilan ala nya wonte de hasilan ile intérêt la kunna tinya la wole musali non de ya o buluka i nya tin atala kiso la afele be men so so le sa so igi so la ringi inin altala banta dia ini mo banta dia mo du nim futo tinya ta atala la sar yambali aka siyasa sar yambali aka feu ay kala nyadi men la futo sinyata ata la be découvrement que la yele o nana man bay kar ma ha bay ko nana man bay asalon men ngatinya na baye ne na tay satra ni so na ta so wala hake ni haje ata la ha suratu talaq la jigi amma suratu nikah la jigi ha gole beseke
ba do nyi mutinyaro le nam ni ka lu musebe no le nam tinyaro lu masibo siata jamano misimo le jamato asiate bello nam donc woto habi c'est la kilo suo nam nam ha muso nyine parce que famille do bi je sai si konto mo khalini sata garangel ha muso nyine halado o me kumandu haltema ona ta ina ta découvrir nyato bitum ko garangel mudun so bulana mudun so bulana ko manda o banta ben ko habi bularo ko bi itele bulu nam ni haje ko waliyo anin selo ay wala mumma anin ha selo bela wala mumma ala ko ni te belu na mento imam bello e holo ni na ta holo ku man dal tema nyana bi kullo no ki to la ta e ba bulala le futu ni ha ta imam futu fendan te gaye e be gisu maliya fenna ni lama bayin ta bulala folo ko kasale mo isi ala ko mo yale ma mansonia bari se misali do la faida mang la fi futu la wa so tendoro faida bari habi man tangin lima madinya nyoma ni oke ya fen do diama wala fanan to fo adilina ya ha akunjari barama bulanjo nya fana kala ni ha bulawnya ni oke kuma wanti ma concept lo so bulo so bai sa tara man lungu so alman kula alman si nyoma kuma be jambe mbale silen na ni si sa nyoma ne ni iban alman to kula no nyoma bula ba si nyoma ni ba ba futu fena bel na apwa ban sabi to kuma wala ni gani be keso lala ngan sabi sabi na hakilo lunga ko na ha tara ni ma fo ni mbanta fo c'est pas la peine ha keso la ba sa tara ngata nya donc ni ha tara al kuma ta semba tema iban ta kulun dan te ga infana abe complete lam ni dun kuman tambai atema bari banta fo ba mu ke musungini na adara atari bole ya mere souvent kabarimba aje kumole wan nyon kan senke awan senke ni banta kora wala nyon kan afudu 20 ni man sia mai na ta bai iba 30 mo tara halwa wole ke hafizu awa kalila kantarke ala salawat saluluma fama saluluma wa salatul usta anin salo to fisimante salo to fisimante do sa ka anin salo salante mo bari karmo ha bange abi fisimante le ma salo beto menga fisa beto kala wala kan tabeta ke bara akili mallo falla salulo nyimbe karmo ha bange ka be na sa salikilin de dan dula be man kato dole ko kusuba holam كانت لا فيزا أبيسي با تيلي سالي حاجو دول كوكو سالي فانا دول كوكو لحنصار ولم دول كوكو فيتر ولم دول كوكو تصاف ولم لون لي ما بين سالو تو في زمان تيتو ما أنا مالك كين كوكو سبا هو كين غاتالون دونك بارو بيا الإمام الشافعي هو كين كوكو لحنصار ولم لون لي ما بيا تو على هو لولي مما سالو بيا تو في زمان تي نقول سالو لكونالي على كوي كنا دورون ناكي هلو يلسبي ya beke ni ha beke esa do sa esa be masi e ko ale la tulu khadiri nuhum so lu kono nya menna sun koro be na la ale tulu khadiri nuha kono ala ko sun koro men gela nuha to janna e bala le habba to siaman ka bela fo sta be masi aha mo nyima fo na nyinuhum mo hol tole ala ko ya mo be bunya ya ta be mo nyima ina bunya bana mo nyima lenkel ma be lenkel ma ibe tuda be ma halawo kodi mo me mo nyima ti na ho ron lenkel ma nyinima alla mo hoti do aja mo wala genti non ta alla kunna ya do wala genti be yeki gil masata wal baten ina ta halati go baba asigizo ha wutu ha ko wala ka sala fana man so ha ndo ke aha dua jabi wato fanan nuhun jumalun konole ala ko ya dumo wato beta ya duala ya tabe mama ala ha ala wulwul ma karamo ha bange ko mun nasilen abanta salo bula kuto nte membunda ka fi ko nga wala da menta hay ya menna ke na ala muso tema ke ni ndingila ko nte wala bunda mbantana hana ha ba akoto filo habu muso nin ke tema muso nin ligi tema muso nin ligi nin fa tema na wala ta hanjana na ganten sinya kira sala banti abanta salo ta habu la so mangura habi muso nin ke nin muso tema ayo so fana be ko ayara bla tema hikima tole
duniya ngin nambaro mu nam ku fularisi nam limbaya na fulo nam iko sala ha dali wano ko nyamen innama amwalukum wa auladukum fitnatun alla na fulo na ali dingilu ana ala limbaya lu al fitino le mati aliyen kafinga nyinda muta nge fitna dingira le kono limbaya ku ani dingila ku al talante la firi nga kilo ha bamba balanjon ron ma a gengi libla la fanan talila a gengi fanan gengi libla la a fanan talila tam jomansi salo wala ga yalla salo bula so non le man kura limbaya la kito fanga na a gana salo bula so le ha yisal na ibe duniya ku ke metema abe diari la abe gwadi la ikana sonde a hila ina sala fanan na kula wala ga yalla salo bula so ka wa kalila kantarke salo la anin salo be so fisemanti wuqumu ala halilo qanitina ali bebe caring delanin ala batulati lillahi atala kama ga ayo inji sa sabo menna yiko ko folo tonu kila solo sa na la sahibu be tingila koma abira salla isa tan nin do hilo nyon dafe ise kuma ise sumu kila be karanna ise bi da sumula on ta lo sulu mainika ka sa mun kisabi limu do sa jabi salo to osmo tom mansiki nyingi giringile silen ali sa alilo atala en salo to albidi al ha sala bas so na sala je ni ha kuma kusabula salo to mente salo kuma kana disi ibanta gidi fu ha sugidu fu la boyi salama alaikum kola iban fu ha sugidu bula bule sel kun kola na don linya sifa salo to ba munna salo la ku ha wala pese ni ya sala ha bula to jam aha lon le ha fo ka tele tamu na nya so don di wai fa in khiftum nani silanta farijala masalan misal da albe salla bari lingira so la mani anti gammenna ali silanta jahul be na ko so kilo baso non ta sian talbe sala gamena wa mo ta sana non ta sala silang jarinte ma fe da lotana e ko jata albe sala Allah akbaru ada ho nyamenna hakki salo ha gol alama fo kali kunni na la salo fiye folo de akole ko farijala ali sali ali ba ta makam ali sali ali ba sa makan jato be woron to le koma gidi keso ba kan na wali koma wa mo be nari ira sali i nyala kanan gidi keso tiga menna jato tiga menna wa mo tiga menna i bo da tano barni ba i ha fo ja Allahu akbar isa so li shitan nya so ha fo Allahu akbar sami Allahu liman dan na fa i hata hi lo la kusa salam alaikum ni ha ni sigo nya so ni man sigo na so i lo ring ha ko salam alaikum barke masali awuru kubana non ta ala salabe yele din fen loka abe yele kan fi halka ale bakiri ala asingila ala aburla ala hasabi kile faida mintum la tasalama ya soto silan kubo talikum mafew fajukurullah wo to silen ala alta la to go finkon akoso jamozi ala hasaru lalo alo nyama busu ya halu doni silan saro bar halalu alo nyama fajukurullah mozi kama iko kenyame ma allamakum ala halalo nyame nama fenna la lam takunu al man ta'lamuna femel lonnati salo talamo salo funga don dim faso de salo la ko hago asala ma beseke karamo ha bange ko kila ha bange sallallahu ako ko awwal ma yuhasibu bihi al abd alayhi al abd yawm al qiyamah as-salat fa idha saluhat saluha sa'ir amali wa idha fasadat fasada sa'ir amali ali jamanu muslimin kiti kum fula le bigi kenya fula fula ira mentinya wo kiso ani ira mentenen wo kiso wo fulu ira mentinya wo kiso le bigi ko ani nga mente wo kiso ira mentinya kiso be dam dara mumma mo wa tiaro men beke dunya ko na jam men folo kiso be la lola kum folo kali ali kiso idam taima mo fa yelo walakin arkana mo fa wala mo la program ni wo ken bi la program kon ala kana bla mo la program
e hala ulama ma la ulama ala islam amin ya rabbi iko ko mu yelo le folo ba mo hatiya ro membe ke dunya ko no jam yelo bo mo folo ba ne kiso be la dola ni ko ata wala sila ha so le blako ni ngene ke la mo isi ha blako ni lo me na le mo ni sunni le mo isi ha blako be taro nya le sila ha be detail enna en killing atala mengi ne fusiko na ata menti kan se la yinke ya ke lu men na ufo so habo ya ke dingira men na wo habo dugo hana yo ha ken tele kam sanga hana yo ha ken tele koso ni ba wolma isu fo men ngake wala ha ala wala kuma wo buson digi ka ko bulo kuma ko ite ha sa yo nga ha ta nya da ha nya sifa ine go be gadari o sa le bi ya men ke kunyima ti dunya jam ko ki so be la men fulfulu ba folo salulo aliyama lon sin nahi de nim bara nyima ke me hala ni na ta nyamen na ala ja fola maleko len ne kalibu bela da na folo ni ala hasalo busula tapila fili ala halu anyako sa ala hala saha ne ha tara defon tala ila do yin membe ge hal defu boli ya si nya sango ma halaka nin defo be salula defo ban sa sala do yin fa hal hasal defon tala wala hake masalo ala ngala kansa beseke salo la ken tala fo hake anyama defo boli jama ya hasalo ke ma kya nyama ya hake ma kya nyama gena wulo mate ya hasalo ke ma kya nyama fala salo be salli bulu afore nta salla wazo le fo do mo ki ya wulo afranyo salo farlo na sunno na mustahabbo inta la kamali kan salo so be kan ko ngaku bon kunna ko nga salo bon kunna ni ho ke ayama sen karama ba je ka be ba be fa no la kala ni isa tra so ho da be ma amun si kumbo non fana ko ni mo me nga nafilu fana nasiya nafilu nasiya kila ha banjo ma sallallahu alaihi ko annawafilu jawabirul fara'i ko nafilu le mo ho la far la salo la beter lati arja bal wosini na ha sai be far la salo men si la jam iman ta doli ka nyama so ho be bla dola arja bal wosini ha nafilu men ka sala si maliko yamal ka li wo sala ha la beter la far la salo dola sa tra jam me so ringi bi ha la beter ite ban sila salo completo ba mo me le fan awa salo iko bayinga jamengi ni karo aleve mu jomanti salo la koso farlo be salo la folo wala maslanda beti ni hali hakilin tuge la salo be batasinya salo farlo ngena be lazigala kilin ya tuge sujudul badi mi awasa sujudul qabuli mi awasa ila salo be batasinya ni ga sunno le tuge salo so sunno men ko ti man tambi sabala sugulu bali sawasa non te gabu dan ni sugulu non ko la sugulu ni akuma kanu le tuge salo so wa ken sugulu ntima sa la salo ke passé salo fa do mu jaman menga gola be a folo ni ya tu salasi salo nganero isa fo ida so bari nganne mu so be metale mari go hanga nen kan wo so abekiri mari go manta nganne nga salfana sari ya fara bukan to silemba e hanga ne arab kan to silemba e se fanga e se halo silem ni man salo nganne hilo nya doron iman na nganne kamedron ela salo mesa hali hawli kelinke aflanyo takbiratul ihram kabar haramun jigu silemem mate bulo kotota wo musunno le bari kabar haramo afo Allahu akbar foloni wo mu farlo esi ni o su gela solo mansa akile le fama jodi ese don bun ko de man daye awa puru ha daye le hadum fo ya Allahu akbar folo lan josi wo qiyamul laha anihi lo Allahu akbar folo afoye ibisir ngata folo le Allahu akbar folo bi ti hafo abe sai ban ta farlo su ibi la sin le folo hinya sin fil wala net ya Allahu akbar fo sawan josi anani nyo wa qira'atul fatiha ana fatiha kara fatiha nge mem fola sen mem fo fatiha fa zunno na hidiya ila saluto ya arwano be karan ni man fatiha kara ila salu manta ba ni hasafiya dron karam imam fen kara ko ma ni i hasu yudo boyi ila salu manta sa wal qiyamu laha anihi lo fatiha kara ya moyen men salo ni a fatiha kara ite sino ilula yen gering ba karan non ti sem bering ba karan c'est là où masai donc wo
ila fasiya manta nam sembo mense atinya nam foi hila tirine ni senu la tirina nam ni kulata fasiya karanna nam soro men be karanna nam sunno nam ni man son fasiya karanna ila salo manta worruko ana haruko hibisi nam kilin doti lulu warrafu minhu nam aw nambaro be mbul non nam hi kotota ruko nam hi la wuli nam doing hajigi wonteli ni man na feeling iha mafa ibanta farlo sinyala salo banta sinya nam na salo ge sinyala dingira fulale nam fa na salo be sinyala dingira fulale kotota dingira hi fay doron hajigi nam salo banta sinya nam ibanta farlo sinya wasujud anin sujudu ifonda ka wom farlo fanfale nam ni hiba ela salo banta sinya nam warrafu minhu alihi kosta sujudo nam wo fanan kostaro hi fonda bo dugo mahala wo don se fo hi sigili nam fo hi sigili nam ni hi sigi sujudo ila kostaro banta kamalai nam ni ha faita ha gete e banta farlo kuntu tema ila solo banta nam no mun be bulalo fanan ko wo tuma anina nam anim mafa nam awa nambaro beno na sile paraga iko koni ya kan déplacement kele jam même beto nam iman kan tala do tala nam fanni la bago nyimman na gema nam tuma ni na ko le josi mafa ko le josi nam ni ko sami allah liman hamdahu nam ganni be jigila ya hakka sa fole sufu nyimbe has la no so bago halaga ya haji nam bari la ko bago fanga man ko ya di to don na sinya kila ta so iso don ko so fana so nam ibanta tumani na musa lo farwole nam anu salam alaikum nam o fana mu farlole nam salam alaikum farlole ni man salam alaikum ito ka sallan ya mele uza ta da salam man ta nam hali gina ta ne uza ni man salam alaikum ni lo ta ya mele hasa ya yisigi ya sa ya salam alaikum nam ya sa ya yisigi assalamu alaikum والجلوس هو الذي يقارنه nam سلام عليكم يبقى فلا سلام عليكم سيغو منتو وفرام فرولي nam يبقى يا من كلا ونيا nam ومسنولي نعم. يبقى فلا سيغو منتو نعم. بني بي سلام عليكم السلام عليكم كان يسول مالي نعم. يا فلا مكو السلام عليكم نعم. افوتو ني بيتين هافو الى سلام انت nam واتين دين موتي ni ko salam alaikum nam ni bitin hafo نعم. non te yi ngari hafo ya salam انت nam wo musalo farlole surtout ma fa dulano نعم. ani hi ko ta bu kuma نعم. ani hi ko ta sujudo ma نعم. a non be ella ba le lila mo masalo akimbe kenyali نعم. italo mantali la nyorle ito so ko italia rendez-vous bi ma ko randi fo le mila sifa o fa nam nambara ba de mo nam wala ka sala ha abula kunya ito ja nam salo ni bala abelari no kasabole la nam nam la hala wara wala be salula nam la hala na libige obligatoire le mot force le mot faut ko bla nyon ko ya nam ya ko li lo me kana do ma Non. kali na le mot ni se do no ni ba wala na ta do ke doron la salo manta nam la hala saba nam wo ke bi fanye sugando so Non. ya men no so la hala fo lo jo moti al qiyam bi ghairi istinad nam ya halu salo to mo men si lo no salo so inte sembe ni te hi sembe te lu se lo la le hi sembe salo to doron ela salo manta nam e karanto nam hi sembe nam semberla sember fere se boyi ise boyi sember fere mena boyo sabula nam ya lo sembro sigi fulana hi nyolu fere la wo bigi wo me salo siga bari hi tintinga to fenga wo bodi ko so e te fa fo be sila lu goma Non. wo sembero asia sila signali nam القيام بغير اسناد nam والقيام بالاستناد ani hilo semberola Non. mo wala mi sem emi tulon le belan ebe se fo hi sembere awa ebe lori be semberi el salo seta nam men korita lola an sembere
نعم والجلوس بغير اسناد نعم ما انا ميمي لو فان هي سمبه نعم في عطو سيغي با جانغارو سمو خمسا ni hi sigi imi sembe no ise no sigi imi sembe ni hi sembe ibe sigirin ibe sembe rina saro besa نعم fe ha poli sigo la le folo ha fo comme men sigi no ngan sembe wol julus bisnani ani hi sigi ibe sembe No. sa sigi le men no isigi la no few jangaro la bibe lingal fo hi sembe No. hi sembe sabo men kem mu ise fanga sugan lozi نعم hasali ibo hoka buluba non ta hasali e maraka non ta hasali e bigandi نعم na hasare se buluba no wala hangi hilawo نعم na hasare me wono maraka non se higa bar na hatara kenya o kenya ise mello me be so nyari ngi sabo into ya fuske nke woto sa sanse bar ngara sa binaro men nate fo ya hakori lo ma fo ya hadosa ni hakoso sa iman lumman pori ko kamma ila sa do mansa نعم so fo hakilo di No. No. yamam yasfa No. ba kulubige No. na histo saloto do bige farlo ni o tinya saloto e ko ngala mel fonya No. ya kilin tinya saloto doron sugulu me o ken gasa ni iman sugu ni mai iman sugulu ke non te iman fasi akara No. araka ngamento No. wa araka banta tinya No. na araka ndani salolo mu ni kurasi la araka sabo sallai hakilin la kan wo pilasi ya hakilin kafama ni hakilin kafama ni kurata ya hatta yake bade be ta yamin kala falo ni ko assalamu alaikum na sujudul ba'di ya hatta yake ni wa assalamu alaikum ya sujudu boy igana arakan kilin men tinya wonya igana men tebe wonya ya sujudu fula boy woye hasebe نعم ni hasalo nahsi نعم ibe salo mento ya ha nahsi ise sujudu fula le boye ba'da qabla salam نعم janni sujudu le نعم masa misal to ingina tay man tay yake نعم tayya iba kela mento ali ba kela sugo mento ali be tayya men karna sunno le moti nga misalo kilinta ya salifana rakan kilin sali نعم arakan fuladula No. ibi sigila la tayya نعم ite na ta wuli ingina ta ikumbane ngimba No. abe wulta habor jugo kan No. ibe ibe tuma iba ta qur'ana filinna نعم non dingira ku fula be dan tegare yello نعم ni ku ya tala filinna yar نعم ibe lori ya continue saloma نعم bari ba tare ibanta sunno naqasi نعم nin salo e hata yake janni be salam alaikum la نعم ya sujudi kilin ke allah akbar نعم allah akbar نعم allah akbar allah akbar No. ya hata ya to saji ya salam alaikum ya salo bantabe نعم sunno le mosi ni te dum banta kura wulila iman ta yake be dorin ne No. ina ta yibla isali ta haji ihisigi نعم ya ta yake ina ta wula hasalo continue igana salo gidi le wula donin ni liblata iman sa gi continue ta igana salo da asili bay hakanta ya men kele maki ibe jandin su judo le kele نعم bar ni liblata No. sariyan ko hali ya ta ya kan ta nale No. bar ni na ta ko umma ko man ta yake ngasaji No. ni sa gi dai yisigi No. ni yisigi ni tahiyata ni kontita arakan fulo mi le ko kura ikura to kela No. ni kurata ni tahiyata ibe salam alaikum na yuka salam alaikum na ya sujudu fula bole ko allah akbar ya sujudi ihisigi ya sujudi ihisigi ya tayya ya salam alaikum munna igana solo gidi le bari igana ilo men kesen hasagi No. wonte salo نعم wonte ka fula ibn sikata abu kita ya tale o hande man tayake e fo ilorin gola aha ilo ko la ni sikata No. ha fo ko ya tayya ke ba on man kana ke ni sikata oto ni ikurata salola No. dan ni be salam alaikum na No. ya jannin sujudu ke نعم so tebe ye No. basi ko bantala No. so tebe ye ni dun ta haji ga soto nya to ya menna nta ta ya kele No. kuwonti wata Women nusabulu to potonya satara besala da kunangu ya reso kala wato wante tanante aussi نعم ale atahnahnu No. masalan misal to ikonin kudo blata hi kili ha keten نعم nuwonte bari kana ke akuma mbule No. ni hoke akana dan tambi fana No. tanante نعم ala ko ya hati gollo نعم aha bari kana ke fanan ni ha ake sigo potro ke ron No. ay banta bo selo sayan ko No. san ko no No. nambar ku tale bosi نعم
donc so fo hakilo suwo nam ala ko ba salo la ko amese nam asiya imbesi ala ler la sufia non c'est de là mi la vile men dinga do fana ni de tal ma mo tra comme fitru wonya bat ad kan sabalum bat ad kan fule kan ina da dema on fa no se kenyadi isa uma al masbu nam ada bisu min na programme kon le bari wax su la su yaro nam masbu wole mu important ba le mu nam surahu nam salfana nam la hansaro nam fitru nam sahafu nam ina ta tara al mamul basalika ngada musa subahu maforo nam ni ha tara al mamo banta arakan kilin saliko nam fula nyoko ina ki tara wole so nam ana kana se mo hoda minto saloto ni ha al mamo tara bi bitirin idun ta misro kono ya ha tara mila wuli ita fana lunsi bisira alman ben silo sa ha fo nyogonna ni hi bisafe e ban kan kamalin so nam hali man fasiya kara nam ina ta nyamenna bari sato imbe lara dafe ni lunta ira kata ira si safuma ni si safuma na hidia ita dungalo ngani bi si safuma ba sala alma ban sida ni lunta misro kono nyamenna ipse ban tila salo nganne mbe salo mekele ban sokora nganne nam ilorin fodo iko Allahu akbar no ibilu le fodo no takbira sil hiram hiram wal qiyam laha yaalo nyin samo siya mam mutay buloma ni na tal mam wotara bisiri iborto hana misro kono ibisiri le sa Allah akbar fo wonte no ni lum ta misro kono nyamenna ikana korto he sari ya lombali ala hagole bari ku mangole dino mangole ni dum tam misro kono ni na nyamena almawa be bisiri ite hilo misro kono fole ko Allahu akbar ni ko Allahu akbar iman na ko Allahu akbar ibitirin ibitito lolun za Allahu akbar kingle fo be Allahu akbar men fole bitirin le ke ko fola e wan sa tiyaro ke Allahu akbar takbiratu ihlam folo wolum farlo ni ma o kya nyama ila salo mansa ni do ri ho fo ha bi almawa be bitirin ko di iman ko sugi bitiro ko Allah akbar ni oke almamu na ta ko sami Allahu liman hamdahu ila salo ba zakabali iman ta arkan kilin kawale so bare te lon sami so ko nyamenna almamu ba fa yamna ko asami Allahu liman hamdahu te banana Allah akbar fo ali bo so yohon ko ta sebe gulle sebe yigila salo ba tila barnahi lam habi ila Allah akbar fo nyamale ya habula ko iten fi sigida wujade ya habula ko na kurata arakan killing lala kan suba wara kan killing lala arakan killing yinkan na salam alaikum taba na hi sigi be sigilale ite sigilale te bari be sigilale na tayya sa na salam alaikum ta ita hawule bari sigito ni sigito ha fo Allah akbar ni ala na salam alaikum ta ite wulson ta Allah akbar fo bay hakka men fo ye wulso sigito jana wol ala matano fa ko ya wuli hilo almamo sambisa men sambisi komo ya na fasi ya na sorosi ha ni bele ko nusole kana la ko nuso karam ya na ha sai e hajigi ya su hilo ya salamu alaikum salam bansa Arkampo bo beto kile nyonna ha nge suba ko le battu nge suba ko le so ya nge na kama dun nge suba ko le so arkan kinne hida suba ko arkan kili ho le so e mun kala ana alman salamu alaikum ya menna ya wuli ya na kan kilin si ya ta ya salamu alaikum abanta na kan fulo dum be hida ngena la sile ngena la no masile na suba ho bula sile ngena la salifa na ali masile kodi salifa na arakan na lente ni na ta tara ala mamo banta arakan kilin sali kun arakan sabai ya hol sarako no suba ho sa ho ya mene bo le kero ya habra mamo ko ha ko la kan na la kamalla bari se bisi la jamme de sigi lanse para mamo le gani la force fo hisi na sala mele kunta ya hawli hali ma Allah akbar fo wulso bari isi to jana men fo wala mi la wulu ala ni wulta ya hafasi ya kara ya sai ya jigi ya sai ya sala alaikum ila sala basala ni na ta tara ala kan fulo le so fula banta tambi ko fula de bigi Allahu akbar ya hawu ko ajana fulu menke wolum atela fula la banga ite la fula folo ba gila sala fulu menna itali yoti na kurata na sala mele kunta ya hana arakan kilinti ya hajigi ya wuli hana arakan kilindo farsa haji ya wuli arakan no basa kamela sai ya sala mele no ya membe konso filu habun sile ni ha tara almawa banta arakan sabasali ko silen kilin ibenta wolima no no le mulli ga kere ibo kele nyaadi ni ka ko ma Allah akbar
arakan sa ibanta perli wala sabale bi te ko sile na ta ahisi gara kan nani nyogoto ina igana ataramento ja abeta yale ko di na ta yata ay mun gala assalamu alaikum nale na assalamu alaikum ta ita wuli ni wulita ya hane la arakan killing ya fasi ya karam hasoro karam ya hajigi ya sujudi ihisi imanga sujudi inta wullade ibisigilale ibisigilale isela sigidungira ale munon tisile isigi hataya ni wuta ya wuli ya na arakan fulo fananti ya isigisile hataya assalamu alaikum ila salo bas salifana la hansaro wotalimu fitiro silendo ni hata almamo banta killing ki ikoma fula besul woto ete sigi sababele kala ba folo Allah akbar ni aka almamo koma ni hata fula nyoho to na kurata fula salla abi sigi dale ete fana bi sigi obligatoire kodi asaya na mama wulita hanata killing ti ahisigi ifana bi sigi la ko ataya a killing men kiko na ko assalamu alaikum na ya hana killing ti ya ataya ya assalamu alaikum mata sigi saboto ni dunga tara sigi fulo leso arakan fulo leso wato habi ngamen fo ibe arakan atodi e ha killing sali na almamo ya tara fulo to ikafta ma woto ibanta arakan fulo soso killing gena perli na assalamu alaikum ta asaya assalamu alaikum ta killing men be suri ya hule haji ne ha tara arakan sabodo dun to sile ya tara abidiri na arakan da bakan ni na sanya menna alma abidiri ko Allah akbar ko ya tara man sami Allahu liman hamdu kele na hawo kedoron ibanta fo abela fo ya tara le abilal abibitiri bari ite fanan bidito kana bende ani bu fora nyofa ihi Allah akbar fo nya fanan ya ho fara nyaso fo holo na hi bisi na ko sami Allahu liman da kurata ya ho so safe arakan la bagala na kurata arakan la baga salla abe salam alaikum na salam alaikum sa arakan fulan tije kun si ya wuli ihilo ya fasi akaran ikanne ikan ko so sare ya soro bulako mun jana ke ten silen itela arakan la baga igen wole gana ke a folo si se bu arakan folo gana ke la baga si ise bu fati ya ha karan hi kan ko ta soro karan hi kan ko ta hanjigi ni digita inte wulade ibi sigilale ya sa yadis ala ma non fam ko ni digita e do dun ta ke ni ha tare bandara kan kilin so do ma moko fulo be tura ha fulo be sala hala nyonga ha sa ya hi siga sa ya ela sa lo so be tura ni ara kan kilin men ibanta men so so na ko ta tala ni ya sa mo ta nyamela fulo men bi se kumma ya wuli ya fasi ya karan ya soro ko re hajigi ite ta fulo nyogole bosi ihi sigi hataya ya wuli ya fasi ya karan ya soro karan ikam kon ko sala hajigi ya hataya assalamu alaikum ila salo basala safu fana wodin salfaran lillahi ansaro woli be bu kisiki atali yake tunia toujours ante fituro ibe wuli la arkan la bam menge ibo fana ngam la hi kangale re ba fu ibo ngal madna ha tara almamu hi almamu tara arakan na bangale to arakan folo men tambitila nim fula nyugo men tambitila jaro le mose awo ibe wolo julo sara la sile ya folo sara ya folo men sara ibi kan ko tara lo la hi kafasi akara solo kara ya fula nyugo fana ke hi kan ko ta ba wole dan tambiti ko la ba ite gana men kere ya gullo le sara ya ho isara ben to ite la gullo silen wo igana da musa wole mahala bang bangi do fulo si wol fulo te ma bisikila fulo te ma go fulo silen ibi sila fulo te ma toujours donc yana kan le bi kan le ibi ko le ibi ko jigi isatara kadaw ma fate i mentam bisila igana lo julo sara silen bare hangan hakilo fin do kule habi sigi sabale gana ke tela saro ba ni ba ele felu ngina ka ma hadu ko yana nyamina wala kem alo ngi tan le hamu tabi non te na program na tale ala ko ha be fete fete mo wala kem do fulo yi wallahi mo ka fanya de ke ngero ala timma lun ko tan sa afenke wala kem mo habi alama afamo dina ala timma نعم والذين قوم هول من يتوفون ما يمافو
salo mamba kitu musuku kitu mamba ala salo bula to haja bi mabamba ndia ko ngera men fala ma fa mo dila ko musumen lusilem dum kemel dum tawafauna awa ayo nyin ne mo aya folosi furuja sigolla ko me ko ngabula ko mo solo sankilin furuja de summu ki musolla furuja ganni aya fulan yogo nyimbe dana aya fulan yogo na ringi ana sa nyimbulo ako ba lundole ko ke do na sahabo saifa hana madina kila sallallahu alaihi wasallam ate ana baba ana dinga na la musul adin siama na la musul ke ona ta ba medina ala banga madina akeli bige sibe kila na ta ke sallallahu alaihi wasallam hatara ke to sala ayu manjiki ana ta ke aha fen ke do sahadun na buga nimfa anin dinga budu aman fendi musoma anati sara furela muholula ka wakali ali gisumadiya fendi muso nyimma hanja na be bola la furuja sankiri ko so men go kola la na ta sankiri furuja bato akar nani filta furuja inta wallagina komo menlu yatawafawna men be sata kanki yala minkum ani nyama ateli keli nyama wajaruna ibe turu kela ajwajan ila dimbaya lile koma wasiyatun lado adelarin wasiyatan lado adelarin wasiyatun ade fasar kilin titi wasiya ni ko wasiyatun wo soro lebe daharin ke woliyen di ajwajihim hi hawo soro ke ila musoliyen hi so mataan la dahamu fen dola إلى الحول هن سانكيلين غير إخراج إمان نبو بون كونو سانكيلين من كون فوجا فرول سانكيلين فوجاتو دولو كو وصية كو هيو إسرارو كي وصورو بيلا لأجواجهم إلى مسوليين متاعا لا دهام فين دول إلى إلا الحول هن سانكيلين غير إخراج إمام منك وصي wala tonu ki so manje so men na furja la kuto anin ne afenga so di ke la kuto musoli si sara loro ni ke banta donc ni ha furja si to ya ke bul fenga do ta ha adahamu fendi amadoro para manke wajibi to wala le ke so sara ki ayo na tajiki il na sabwa فإن خرجنا نمسول تاتبو فلا جناح جلبنت عليكم أنما أتري كيلو فيما فين كوتو فعلنا ولو تأتي مسولا مهول ما مسولا غمينك في أنفسهن يفعل لكوتو من معروف بار سريان فيلولا كوتو ما فريا مسو أمي أفهم مسي muso nyamba fe men barning atata ke akorata furujala la donc wa sa fam masiti na fam masugo men beke donc gunta tele muso la mo ma ko wallahu atala azizun ni man salamati hakimu kutem manso wala haka hasariya illa wa mata'un la da amru fenbe bil mutalaqat musubula ngaliyen bil ma'ruf sariya silola haqqan wakita wajibati ala al muttaqina alinya sanya mo holiye كذلك أبتن يبين الله أتى سلام كمالك آياته على كاكولا أتلين تن لعلكم فوس أتلو تأخذنا أتحكي لوسوس ألم ترى إيمان جيري كبا إلى الذين مغلا خرجوا من لبوتا من ديارهم أبو إلى ساتيلا وهم ومغلو ألوفهم إمغولي ولي dole ko mo wuli nani dole ko wuli warawla dole ko wuli bi nani dole ko wuli bi warawla ada ngabuna karama banje ko yin keta bani srango dole la ila nabi mo to ko sayyidina hizqil sayyidina musa tambirin kola sayyidina yusha bin nun laha remplace yusha bin nur tambirin kola sayyidina kalib wala ha remplace wa tambirin kola silen sayyidina hizqil yin keta wasole dom mo inti ko bani srango dole le mo wa baw kolora jangaro lunti la satila adun ding ibe na si bora ko so ko habo ibota isita dula do nyamen na bay bi dum bi bor la atala la to gole baw itata atala la to go taranya isita da do nyamen na ibe no atala hada di ka ba alba bor sa ya le ma silunga sa ya da hasil da jangaro da atala hada la kalbi ha fa ibe fa lo no so be hi la fa
ifata dol ko hansil worawla نعم hitolta نعم ibo la woto sen la hizikil tasala نعم anata abi senemala asasa nyili furu tasala furu wuri siamai نعم ahala sa نعم akhi takasi نعم ala nana man saya bale sen nyili no ha mo wuli wuli nyin kan kasu nyon kan sigaki نعم akhi takasi wala hasanga la saka lugo la saka nyili furu kenya la saka yima nyimba atala la نعم atasta نعم atala fa la foniseriya anata hati fo bula kumalaye ahi kan nabama نعم ako ko yo ko je kawarin ne sen ko yin la nya se fahanya koli No. bi kawarin hizqil نعم ko yo ko be kawarin marigo نعم ko be la firin ko nyi la wuli No. nya la hige نعم se na hizqil ko yo ako kawa ko mbanta ya maro bi te bulu ita hake نعم afo ya afo ko نعم ateli kulo menge larinte نعم ali mari ko No. ko ngali ko ka ali mari ko banta ya maro ke kala ha nyohon muta ha joki ha lu nyohon to kala ha wuli sai kala ha joki نعم ha tarai kulo lo ba kulo ban sama so bo nyohon na نعم kulo hi maso lo nyohon na même kulo men to wala ta نعم bay wu ya ta nyohon kan ne نعم lo kulo bi ya lo ta fi bori même wu su kulo men to ta fi i maso lo so da fe نعم sina hizikile kul mo nyabi lo kulo lo su kuran nyohon mutana No. bar habi bi la ni ma le fa te نعم ala manga dalen ka fo kulo len ka se kulo lo ko subo meli gana to habali ma نعم ka li subo hal masiti نعم alla ni wala نعم aha bangi nya men lawo fa sa ge men su men su be basila akulo ma ha masiti نعم bar ni man brasa نعم ka fo hijiri la fo en ka kon cha ta la ko ka se kulo ni subo tigo mu atala men si ka ban tali ya barkala wala la hallo fo ya men be hi wuli hi lo hi nya lo yon so se mon kesa نعم atala ha ayo ne ji mun نعم walna sake hafo ningwa ba jangaro bula sa iko men si fage nyasi نعم na bula ta sate to نعم abati limentar la sate kono No. sare man so ala hali bor habati نعم altuge ha sambi ha sala ha kosa نعم na la ha sala sate kuza do fananna No. alkara nya to ha sala ge fananna نعم akan sa sala ge munna alkana boasi ala sala si do نعم alkan ta ha sala dula fanan No. aman kai se men fanan sallah ya ta hinya lum bo fananna No. alkana fanan نعم ala hay ay lagi wala نعم حجر الموت komo ho men libota nya ko saya nya san nya sabula فقال الله atara fanna ta dali لهم iyen mutu mutu. awasaya ali fagadi ثم ibe fata نعم نعم summa hayam hayahum. wo karata na ti langarante ya ila nabi mo la duwa sabale ko ngati khiso men fote نعم inna allah atala la ju fadli fon se ya dunke ma sire fi ala nas mo ma walakinna aksara nas boro mo fem babi gelash kuna ibe atala wali malon نعم وقاتلوا ali jihadu ke fi sabilillah alladhi no malimato واعلموا ala halon anna allah qala ta'ala sami'un mer man smati allah kuma kan ala alimu ali baro lon na masiresi نعم man jallagi من جل الذي mojo man bige mbate mo hole ma yukhridullah الله men se altala la hata yumti hata yonyinya harlan hata yonyinya la hasanan men ngayin kulo ko men se altala don so la men ngayin نعم bari ni altala la hata yumti hata yonyinya نعم ajana kere ko igana don so li نعم ali jamba long sini misali sarala ise khatin zemen نعم ala mun sarala هذا يا رب يضاعفه altala si barajo gidi له wonti goyen أضعافا gidi la كثيرة men ngasiya man men kontilon wallahu ala long altala yaqbilu يقبل atele se mo sarige to musa mo ma men ngadi ya harige to musa mo ma men ngadi ya hay ko to bo hala sa ni sabari نعم we ya busu atele se harige to yiro mo men ngadi ya ahira sa ni me bursi fala ni sa atantu wazu yawuna albi be sa gila ilayhi altala wa ma al musa yanyi yala sadaqallahu lazim bala